Tagpang iti tangatan. Kinapalabas nangeg ni Altea ti saritan da Marcelina ken Rosalia. May papan iti naigagara apan nakatay dagiti dadakkel na. Insang sangit latan ti balasang ti sakit tinakam na iti naamuan na. Iti sa bali a bangir, nakarangat ni Miguel dagiti karnaper a pasurot ni Don Braulio. Binaon niya rod ti Don, da bili ang mapan iti pakapaspasamakan ti rangat. Natayen, dagiti kakadwada iti sumangpit da. Iti panagsarasarita da Miguel ken Toro. Naibagat imununa ti panggap na. Apan ang tulong kadagiti otoridad. Amang serrek, when numang raut iti hideout ni Don Braulio. Itagagayem, tengganyo ti tuloy tinubela tayo ang napauluan. Tagpang! Iti tangatang! Dayam, nagpaot ti pa nagsarita yung iti informante ma. Anya nga iti nagsarita nyo? May papan iti hideout ni Don Braulio. Naipakamok matanda iti abana kini Colonel Maravilla. Iti kabita na panahon. Rauten mi ti hideout dayja a leader ti sindikato. Gayam, ada ko may bagakan ka. Anya dayta? Di ka kuman makibiyang iti panangraot dagiti otoridad iti hideout ni Don Braulio. Ha? Bay amon adagiti otoridad ti makaammo iti amin, gayam. Maawatan ka, Toro. Ngam kayat ko atulungan dagiti otoridad amang parmak iti grupo ni Don Braulio. Gayam, Agtalag ka kanyak, Toro. Saan lang nga para kanyak ti aramidag? No di ket para iti kaduan. Adun abiyag ti dinadaal ti droga. Isungay ti kabita na panawan. Nasken amaparmakan ti leader dagiti sindikato. Rosalia, sa dino ti papanan ni Altea. Kasla makapungpungtot arimuar. Ay, di na magkumaut no sa dino ti papanan na. Ngam di naksinungbatan. Pinagandar na latan ti kutsina kat pimanawan. Sa bali ti agparparik na kanyak. Nasakit tinakam ni Altea. Gapo itinaamuan na ani Don Braulio tinagpapatay kadagiti dadakkel na. Ay, Diyos ko. Amang anuan niya pa iti aramidan kankwana ni Don Braulio. No ibaga ni Altea ti amin anaamuan na akinapod no. Ay, anya ti aramidan tayaw, Amalia. Ngamin kalatlatan arimwar ni Altea. Di nakpayon pinagtimkan itay. Ay na, Amalia. Talaga amadanaga na. Ni Altea tidimtang dito'y paraiso. Agturungan dito'y. Ket langan nati makapungpungtot. Sino nga tati kapungtot na? Iha. Nasaya at nasurutan nak dito'y paraiso. Nagapuak iti mansyon. Imbaga dagiti agbambantay iti gate, anagturong ka diti paraiso. Anya. Sinapol ka. Tanapatag ti ibagakan ka, Ninong Proud. Mapitla ang iha. Anya ka diti mapaspasamak. Apaya kaslad na kaguram. Wala. Katsika dayta. Kagurgura ka! Anya. Diyak kayat ti mangidadanas. Ngam iti daytoy akan ito. Aramida ka. Gaputa saan at tao ti kasangsangok ita. No di kat adipan ni Satanas! Anya. Tanangem ti panagsasawam. Altea. Awang tigar bangam amang ibaga kanya kiti kasta. Di mo ti sasawam kontra kanya. Nagbitot ka. Am-amukan. Agaw ka iti sanikwa. Saan ka lang agambrod?
pinatay mo pa'y dagiti dadakkel ko! Tsaka mo pa niya tirumbang ay pagkakan ka. Imbilang kayo, kaspudpud no nga amak. Nagtalag ka na mati akka dagiti pamilin nyo. Ngam pasig lagayam apamarang dagiti kinaimbag ngayong pagpakitam kanya. Althea. Napukawa namin pinsan ti respeto ka na kayo. Apay ngay naramid nyo iti pamilya ti kastoy. Gumay kayo gap ti gorak ka na kayo. Magpapabawi ka ng respeto ka na kayo. Mamapatay! Nagturag kamatan. Amang ipagakanyak iti kasta. Anya ti ramidam kanyak dito'y silid! Kabalan kamet apatayan, Althea. Isungan talinaid ka iti dayti aslen. Aging kat matay ka. Sayang dagiti panahon nga impaay ko ti atensyon ko ken ka. Husto ka. Kinaimbag ti impagpakita ken ka. Ngem itilikodan da ita. Pinadakkal ka. Kasukat. Dahil di Doña Sabel ngaynam. Nasakit tinakam ko iti dahil di Don Ramon. Nagdatonak iti inam. Ngam ni Don Ramon ti pinili na. Anya, Wen, aklunag. Nabakbak ng day di amam. Ngam iti siya. Inapalak ti amam agayem ko. Iso a pinatay ko. ayok ka! Naigagara ti pan naka-aksidente da iti kotse. Iti saan ang nagbayag? Inagumag dagiti sanikwa anapanawan da. At dagayem ko a falsifikador. Iswap falsified land document. Tinabasam iti kalabas. Awanan ka iti bain! Uray mamuham ti kinapudno, Althea. Awan mitlangan ti Sir-Serbina. Gapo tamatay kan, iti daytoy asilet. Miguel, tumangan ti Rabi. Ngam saan pa'y laan nagsubling ni Althea? Sa dino nga tatinapanan na. Miguel, Barok, di naksinungbatan itay ni Althea. Idi dinamag kuno sa dino ti papanan na. Palagkunak, napan iti mansyon. Uno ijay paraiso ni Don Braulio. Anya? Saan agagangay tinakitak itay alangana pimanaw? Talaga makapungtot, Barok. Di ka madanagan. Sa pulak ni Althea. Anak ko, di mo baybayan ni Althea. Di mo itulok anang ranti sa iro. Wananan. Jak baybayan ni Althea. Natsampa at matlaang yung tawanan pa na Miguel. Magmagnada iti gayam na alakyan iti igit ti kalsada.
No sa anak ang nagbaligi ang paltog katakwate ti kalabas. Patsyag asa anak ko niyag mintis iti dahito agon taway. Limot asurotak kita. Nakasaganan akan na yun ti paltog. At dua pulis ti masapat ko iti talan. Agpasimple akla nga magna. Nakalabas dan. Saan daan nadlaw tinakasukibot apaltog iti likodak. Tay jayan da kita wanan himpay na target ka. At da kinasarita ni Miguel alalaki. Agpatingga agmatan ditoy. Tatay minyak ti panang paltog ko kadakwada. Nalabit nga impormante ni Miguel ti kasarsarita na. Gayam, di manawan ni Goryo nga impormanteng. Nagpartak titigtig na ino. Agpadada ni Conrad iti galad. Agpadada mat apagtaltalkak. Sigun kan kuana. Nagsardengan ti panagwaras ti droga. Ngam nagpangato mat ti bilang dagiti mapukpukawan iti lugan. Anya? Kastamat na nagpangato ti crime rate iti panag-hold up iti bangko. Iti panagpaliw ni Goryo. Grupo ni Don Braulio ti mangisaysayang kat iti illegal nga aktibidad. Talaga Gayam! Kumlag ka! Nagtarayan ti ganman. Surutan ta toro. Kartingam! Jak napuntaan da kita wanan bayan. Nasiputan naktilak yan. Kamkamatan dak. Isungay kagumaag ti matayo. Paltugan naktilak yan. Armado ti wanan bayan. Ag may samot kayam ti mangkamkamat kanyak. Sa tinutayan ni Miguel. Aglingadag iti tayo tapader. Natalgid ako nito. Unag apatayin tilak. Benji! Miguel. Kasano? Di kan lumaban pa. Ulitak nga ibagakan ka. Saan ada tatiag kabusor? Ayup ka, Miguel. Pinatay mo ti mayor nga ulitag ko. Nagbindot ka. Sana siyak tinang patay kan kuana. Mamati ka kumakanyak. Ulpod ka. Matay ka! Sayang ka, Benji. Imbagak matan adikan lumaban pa'y. Miguel! Miguel! Toro, natayan ni Benji. Gayam, may sala ang abala tinangkat tal itibiyag na. Pinuntiriyam ti ulo na. Lugan dagiti pulis. Kartingan, pumanawtan iti daytoy a lugar. Stand your ground, Miguel. Noan niya tinasaya, isoteramidan. I'm just right at your back. Agyaman na, Colonel. Duan ngal daw asan na nagaw-awid ni Altea. Patsak nga da iti ikot ni Don Braulio. Nagsirara kak may panggap iti grupo ni Don Braulio. High profile de dyan leader ti sindikato. This is the right time to destroy his organization. Yes, sir. Tulungan tayo dagiti otoridad amang parmag iti grupo na, Miguel. Si kalaang tinamnama iti daytoy. Mangnamnama kayo iti dayta, Colonel. Aramidag ti amin akabalak at tumulong. This mission is for all of us, Miguel. We are going to catch the biggest fish on this province. All-out war ti mapasama kontra kadagiti sindikato. Colonel, We are not staying any longer, Miguel. Amomon teramidem. Sakbay adumteng dagiti otoridad iti hideout ni Don Braulio. Sikan ti agsirbi nga spotter iti lugar. Kumusta ka iti daytoy asilen, Altea?
Nakadumog kamatlatan kat saksak lutam ti imam. Piman kapay aman nakipyang. Oray anya ti aramidam. Sa anak ama putang. Anya? Patayan nak. Parigatan nak no iso ti pagayatam. Ngam da ito'y titandaanam. Nagunod mo man ti kinabak nang dagiti dadakkel ko. Ngam pulos. Adi mo magunod ti panakaisalakan. Si bibiyag kapay lang dito'y rabaw ti daga. Maor-ora man ti kararuam. Ijay impyerno! Daka mono asino tinakaamuan ni Althea iti kinapudno, Billy. Nalapit ani bakat Rosalia, boss. Saan ka di nga damot amo na dya bakat? May panggap ka na kayo? Wen? Nalabit nga isot ng ibaga. Ado ti amo na dya palimag. Ang, sana ang maapektaran anaamuan ni Althea ti amin. Saan nga iso tilapad iti napintas at aray ti negosyo? Boss, nakakasimot ni Althea iti silid anang ipupukan nyo kan kuana. Tapay kumaan nakakasi. Kat may ikan matitikanan na. Boss, siya ko na, ti mangitad iti kanan na iti silid. Awan ti asino man ang makaasidag kan kuana. Siyak lang. Boss. Nakurang ti panagtalag ko kan kabili. Ang mga nuan niya pa'y ti aramidam kan kuana. Sikado, boss. Amamukan, Billy. Nabayagan nga mok akorsonadam ni Althea. Ha? Tilang maitulong mo kanyak. Bantayan nyo ti siled anang ipupukak kan kuana. Gayam, sigurado ka iti aramidan ta iti sugalan ni Don Braulio. Wentor, iti saan ngagbayag? Dumteng dagiti otoridad amang raid iti sugalan. Gayam, Naitimbre kon kadagiti otoridad ti aktibidad ang mapaspasamak iti uneg dayta apasdet. padyag alumaban dagiti operator iti dayta a sugalan kadagiti otoridad gayam. Isungarap nga data ita ditoy. No addaman mapasamak nga engkwentro, tumulong ta. Awan pa'y madlang tinadlaw ko sa bali a karkar na itaglawlaw gayam. Agpaliw ka na yung bagtoro. Agalerto ka. Itay pa'y nga dakarkar na mapaspasamak iti aglawlaw. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Kagayem, ti uliway na dinggan, ti limalaing nga napasat, tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Inapalabas, napaot ti panagsarita da Miguel ken ti impormante. Ti manaw mat ni Althea asaan ang nagpakpakada. Nagsarita da Don Braulio ken Althea, kaya't imbaga tinaud-udi ti kinagamrod ti Don. Impupok nga rod ni Don Braulio ti balasang. Iti rabii, agpalpaliw da Toro ken Miguel iti sugalan. Itagagayem, tenggan nyo tituloy, tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Gayam, sigurado ka iti aramidan ta iti sugalan ni Don Braulio? Wentor, iti saan ngagbayag? Dumteng dagiti otoridad amang raid iti sugalan. Gayam, Naitimbre kon kadagiti otoridad ti aktibidad ang mapaspasamak iti uneg dayta apasdet. padyag alumaban dagiti operator iti dayta a sugalan kadagiti otoridad gayam. Iso nga data ita dito'y alugar.
Tano adda mapasamak ng enkwentro. At data tumulong. Gayam, awan pa yung tinadlaw ko sa bali ang karkar na itaglaw lang. Agpaliw ka na imbag, Toro. Agalerto ka. Itay pa'y nga dakarkar na mapaspasamak iti aglawlaw. Anya, Paliiwom di lalaking agsigsigarilyo iti abay tinangisit ako, tse. Tumalangkyaw. uwan nga paiso. Ne, dayay, gayam. Pimanawon iti abay ti kotse. Kat imasidag iti may sapay alalaki. Iti saan uni nga dayo? May sa babae kan lalaki tinakatakdar iti abay ti van. Masansan ako mita da iti target ta sugalan. Yung pagpaykan ka ta masiputang idagayam. Nagsiglat ka talaga. Idinto ta siya. Pulos nga awan ti madlaw ko kadakwada. Mapagdwa-dwaan titigtig na ita. Kita am may sa lalaki. Saan agagangay ti aramidan na. Nasipnget ti lugar nga yan na. Ngam, kita am. Agbasbasa iti pagiwarnak. Uwan nga paiso. Kamali mo ti aramid day tang espater. No nasirib dagiti kabusor. Madlaw da nga da sipsiputan dagita. Ha? Gayam, kita am. Simrak jay babae iti sugalan. Nabati mat jay lalaki iti abay ti van. Agpaliw talayang. Noan niya ti mapasamak ditoy. Sana barang-barang ti aramidan dagiti sekreta. Basit lang nga kamali. Mapulilyaso ti plano. Gayam, duwan nga oras tinapalabas. Ngam awan pay lang ang dagiti otoridad amang rig iti sugalan. Wan nga rod. Mapagtalkan a tao tinangibagak iti impormasyon. Ngam, apay nga awan matan ti agtignay kadakwada. Duwala ang ti makitkitak a sekreta iti aglawlaw. Nakapanawon dagiti daduma. Agsipot ka na yung bagtor. Di ka agpaalilaw iti madmadlaw mo. Ang mga nukalat nga da mapasamak ariribok. Gayam, Ti kinaulimak ti aglawlaw. Ipasimudag na ti dumteng apagad. Oh, Jaske. oh, apay. Agsipot ka lang. At dataw iti kasipngatan. Anya, Dayjay. Kartingan Toro. Set up daytoy. Dapat isip-siputan dagiti ispata. gayam. Apay nga adatat ti punpuntiryahan dagiti sekreta. Dagiti awanan pa nga iskarawangs. Ammo dati panagpaliw tayo iti dayjay alwara. Kakumplot lakid din ni Don Braulio ti opisyal ang nagbagakit impormasyon. Anya ti aramidon tang gayam. Agsawsawar dagiti awanan ba. Natalgid man dito naglamangan ta, Dora. Nuaddag parang ako buso. Sigurado ang masiputan ta. Gayam. At daagturong ditoy. Aguli makalang. Umas asidagan ti lalaki. Apaman ang makabatog ka data. Tirit-tirang titungid na. Saan ang makadlaw dagiti kakadwana. At daytan. Ilimang tatibangkay, Toro. Huwag gayam. Tulungan kan amang ilamang itibangkay na. Agsaysayang lang iti bala dagiti awanan pa nga iskalawags. Daytoy ti para kada kayo. Jaske! Awan tinapuntag. Naglumang adagos di target ko. Dayjay manan ti mayso. Anya matan. Awan lata.
Jak napuntaan yan agtaray. Naibuston ti bala ti paltog ko. Ha? Miguel! Miguel! Oh, awan mo't gaya man iti abay ko ti gayam ka. Jak nasiputan api manaw. Pulos ay jak nang daring padak na. Ha? Kay ni Miguel. Ha? Iso ti agtartaray amang palpaltog kadagiti kabusor. Adang pa yan inaramat na nga Armalite. Oh, talaga nagsiglat ti gayam ko. Huh? Nagsiglat talaga. Parbago na. Ngam saan pa'y lang asimang pagtaturo kan Miguel. Sinapol da nga ta ni Altea. At natataulan da nga di aso ni Marcelina. Nalabit ada Miguel kan turo tinimtang. Nana Marcelino! Oh, Nana Rosolio! kunakon ka. Isudan tinimtang. Apag iso tinasapa pa nagriin. Pinaklokatan tiri daw. Umayon, Toro! Toro, apoy asikalaang ti simmangpat. Kunaklakit din no kadwam ni Miguel. Adda pa'y napatagay na ramid na, Nana. Mabiit man laang. Apay, Nana. Apay akasta ti langham. Sa dino tinagapuan nyo ka ni Miguel. Langham tinabambanog launay. Hehe. Kuha, Nana. Kinapod no na. Adda na ka-inkwentro may kin ni Miguel. Aniya. Di kay madanagan. Naparmak mi dagiti kabusor. Saan da nagbaligi ti dakas apanggapda kata kami. Uray ka disi ka. Kat makipimpin naltog kameten kadagiti managdakdakas. Ah? Ko? Hindi ko na Amalia. Tumalikod ka man, Turo. Apay, Nana. Basta aramidem ti ibagbagak. Tumalikod ka. Sige, Nana. Kunakun kat. Adda nakasukibot apaltog itilikodam. Toro, nasursurom kadimetan ti pumatay iti tao. Nana Amalia. Agpada kayo kadin kan ni Miguel aparikot ko. Imbilang kan kas may nga anak ko. Kadyak kayat nga dadakas ang mapasamak kan ka. Nana. Nasingad agayem mo ti anak ko, an Miguel. Isu ano mabalin. Jak kayat ti makakita iti igam. Ti kayat ko. Naurnos kan natalinaay tayo kuma. Nana. Idjam ti paltog, Toro. Ang mga numaisag makalaang. Oh. Alok uyam kit din ni Miguel. Taisardang nantiar aramidan na. Gamin, jak kayat nga adda mapukaw ko kada kayo. Diyos ko. Noan yaman ti mapaspasamak. Da kayo latta ko man ti makaammo kadagiti nagbalin. Anapatag kanyak. Dagiti tao. Anang tulong kanyak. Anya tararamidem, Altea. Nakadumog kamitlatan. Siyak ti rumpang agdamag. Apay-pay lang ngayon pupuknak iti daytoy asilet. Patayin nakmatan akas iti inaramid mo kadag iti dadakkel ko. Altea. Di mo asutan ti pungtot ko. Sa bali di. Sa bali mat ita apanawan.
Tunggal ka nito nga aglabas. Dakal ti pagbaliwan na. Anya ti kayat mo asawan. Napatagan kanya, Althea. No amomra ko maano kasano ti panangyali kakakan kay di maladaga kapay. Anya klase day tapamatag. Ti patayam, dagiti napatag kanya kasta ka di. Althea, No kinabaulam apatayan tinasingad agayam mo. Kabaulam mo't nga aramidan kanya. Iso apatayan nakmatan. Taiso ti pakaragsakam. Di kag senay. Ta saan ang maibagay iti tao akas kan ka. Ti senay. Kat para lang karag iti tao ang mairuruman. Kan maibadak-badak ti karbangan na. anya, Maglaplapsanan kayo iti ragsak kan kinabaknang. Iso nga awan ti lugar ti panakadismaya iti barukong yo. Althea, Di kag senay. No takas ti aramid mo. Malikli ka man ti basol mo. Ngam di mo maliklikan ti aniniwan ti napalabas. Nga iso ti mangreba iti nangato apatir. Abinangon mo. Aking ka iti tanam mo. Inot arunutan na ka ti konsensyam. apayakas tumatan tarignak. Nasudak ti barukong ko. Itinaibaga ni Althea. Nabagas dagiti ni batan na balikas. No panunutan anaimpag. Tilang bukod ko apagragsakan ti kinalikagumak. Di Josek ti kwarta. Aklunak nga damat pagbutngak. Awan sa bali. No ti pan nakapukaw dagiti sani ko anagrigatak nga inaguman. Urayan niya pa'y ti mapaspasamak. Jak itulok nga agrigatak. Matayak ngaglanglangoy iti danaw ti kinabaknang. Boss, Jack, ti makibiyang kada kayo. Ngam sa balik ti makikita ka dyaryo ita. Jak maawatan tariknak, Billy. Iso akayat ko ti aginomay ti arak. Kasla nagbara ti bagik. Anya, Kalpasan ti panagsarita mi ken ni Althea iti seled anang ipupukak ken kuana. Nakarignak iti nagpayduma. Nalamis nga angin ti maplaw iti kudil ko. Iti sana nagbayag. Napudot mat nga angin ti nang sapuyot iti entero a bagik. boss, Iti panagbaymay sakit iti siled. Kasla nagado ti mangmangeg ko nga ariwawa dagiti tattao. Nagduduma ang lugar ti pagtartarayan ti isip ko. panagkunak boss. Nabanag kayo lang iti trabaho. Iso nga alusiisin kayo. Wan, nalambit a husto dagiti ipagbagambili. Kasapulak lang kinaan-anay ngay na na. Miguel, kumusta ti panangsapsapol mo kani Althea?
Awan pa'y tinagbanagan ti amin, nanang. Nagpatulong akmatan ka dagiti pagtaltalkak nga impormante. Nagpaliw da iti mansyon ni Don Braulio. Diyos ko. Sa dino nga rod itan ti ayan ni Altea. Nukas pangarigan tadda iti ikot ni Don Braulio. Sapay ko matawan aramiden ken kuana day di alakay. Sapay la kuma, anak ko. Sapay la kuma ta saan adangran ni Don Braulio. Gayam, talaga ka ting awan pa'y nagbanagan ti panang sapsapol yung kini Ma'am Altea. Wentor. Agur-urayak iti umno akan ito. Tapno mastrek min ti mansyon. Ken ti hideout ni Don Braulio. Gayam, Nalabit nga dalayang kadagiti pagnanaedan ni Don Braulio ni Altea. anyamot tindi kastoy amapaspasamak. Madanaganak gayam. Ang mga nukinabkabil kit din ni Don Braulio ni Ma'am Altea. Nagdagsan ti barukong ko. Mawatak ti marikrignan. Di ka kumapaydagal iti negatibo ang mapampanunot mo. Sana ti parikot ti panunutam. No di kat ti solusyon. Gayam, Sana masolbar ti parikot iti may sapay a parikot. Solusyon ti sapulan. Tapno mapunas ang maming pinsan ti dagansen. Rosalia, panggaasim tadimon ituloy ti pangpanggabang ngaramidan. Agpaggad kalaang iti mansyon ni Don Braulio. Amalia, pampanunutek latan ni Ma'am Altea. Nalabit asaanan apalubusan ni Don Braulio Armoar. Sigurado ka nga iti papan ni Altea iti mansyon? Kat iso ti makagapo asaanan a nakaawid. Amalia, Kasanon, no addagayam iti sabali a lugar ni Altea. Kat amangan no sikapay ti dangran ni Don Braulio. ay mariribu ka na, Amalia. Mariribu ka na ka talaga. Nono! Nono Mulyo! Apay toro, kasla mo uraman ka. Ni Nono Rosario! Apay ni Rosalia, ibagam kumadagos. Napanlatay di mansyon ni Don Braulio! Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di liway na dinggan, ti upat lang nga napaset, ti nobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti taratang! Nobela ni Sagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon kan musika. Jonar Jun Repotazo. Computer Recording Technician Mike Molag. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon Tepang iti tangatang.